Bueno, le contamos que en las últimas horas agentes del Ministerio de Desarrollo Social de la Nación se acercaron a Rosana para ver de qué forma pueden colaborar. ¿Cuántos Dylan, no, en la historia reciente? ¿Cuántos quedan sin posibilidad de revancha? ¿Cuántos no tienen a una Rosana que los asista permanentemente? Le van a facilitar una vivienda mientras avanza el trámite para lograr el traslado de Dylan a un centro de rehabilitación en Malvinas Argentinas. Bueno, y allí espera darle continuidad a este tratamiento que necesita fundamentalmente para poder hacer una recuperación progresiva. Vamos a cambiar de tema ahora. Lo saludamos al doctor Romero. ¿Cómo va, doc? Bien, ¿cómo estás, Milva? Porque viniste hoy, porque ayer te lo perdiste, pero hoy viniste y te queremos volver a mostrar algo que nos encantó y que a vos te va a encantar. Lo sé. Y que es un delfín chiquitito, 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 Ahí está, chiquitito. ese nacimiento maravilloso que en realidad tuvo un accidente en el medio que tiene que ver con la pesca y la captura inesperada de delfines. En este caso, un delfín bebé que inclusive tiene marcas en su cuerpo que ameritan pensar que la mamá intentó rescatarlo y que por eso le dejó esa marca de dientes. Este delfín bebé está siendo rescatado aquí nomás, en Maldonado, al otro lado del charco. ¿Qué? Nunca he visto uno tan chiquitito es una preciosura y vale la pena pensar y decir que el delfín no es un pez, es un mamífero, claro, un mamífero inteligente, al que le debemos muchísimo respeto como a todas las formas de vida, pero en muchas partes del mundo se hacen campañas dolphin free, o sea, libre de delfines, en cuanto a que la pesca tenga el tipo de malla y el tipo de red especial para evitar estos accidentes que muchas veces son terribles. Bueno, doctor, ahora sí vos sos el que tiene una historia para contarnos y algo que trajiste para explicarnos. Esta es una historia que es la recreación de la amistad. Este perro es un perro acostumbrado a navegar con sus dueños en ese crucero y le llamó la atención ese delfín del que se hizo muy amigo. Tengamos en cuenta que estamos hablando de una amistad donde se pasa la frontera de las especies y tengamos en cuenta que el delfín es un animal sumamente inteligente. El lenguaje de los delfines supera a veces al nuestro en las capacidades. Este perro se tiró a jugar con el delfín, inclusive iba al fondo del yate para ver cómo nadaba. Le llama poderosamente la atención todo lo que el delfín haga, se tira con el delfín. Obviamente estamos hablando de casi mar abierto, claro, y en ese mar abierto ocurren cosas como por ejemplo este accidente o este inesperado visitante, este tiburón, que por supuesto toma como presa a ese perro nadando en alta mar y aparece su amigo, este delfín que podría ser tranquilamente el papá del otro que hemos visto anteriormente, y fíjate lo que va a pasar al momento del ataque del tiburón. Aparece entonces la trompa del delfín que, fíjate, lo aparta del ataque y demuestra de alguna manera que el vínculo entre las especies y el vínculo entre los animales puede ser existente. Por supuesto que esto es una recreación de una historia real, porque lo real es que el perro está navegando en delfín, lo real es que el delfín le pegó el trompazo, bien dicho trompazo, porque es un golpe de la trompa al tiburón. Esta es una historia que creo que amerita para entender por qué le damos tanta importancia a la anterior, a ese rescate de ese bebé, que es un mensaje de vida. Claro que sí, y esto que vamos a ver lamentablemente no es muy bueno, mensaje la otra de vida, cara, ¿eh? ¿no? La otra cara, ¿qué va a ser? Vamos a verlo. Esto pasa en el Líbano y este chimpancé está en un zoológico del Líbano que realmente es una cárcel, no tiene nada que ver con el concepto moderno de lo que pueden ser zoológicos, más allá de lo que uno piense al respecto, pero lo cierto es que esto es una mazmorra y este animal está acostumbrado a rescatar los cigarrillos de los visitantes e imitar. Como buen mono lo que hace es imitar. Sin ir tan lejos, en algún momento algo parecido pasaba por este país también, sin duda, por este país, y alguna vez yo paseando por la Rambla de Barcelona tuve un flor de incidente con alguien que pretendía vender fotografías de chimpancés que fumaban como si fuera una gracia. Y no tuvo mejor cosa que cruzarse con usted, qué mal momento. Es un mal momento que pasó el hombre, todavía está pensando en ese señor de barba que me crucé. Pero lo cierto es que una ONG rescatista lo que hizo fue, tuvo que dormir a este animal para poderlo, porque él nunca había visto otro chimpancé, había nacido en ese zoológico, había estado de muy chiquito en ese zoológico, y fíjate cómo se hace para colocarle la inyección, lo tratan de acariciar o de darle una manzana, y mientras tanto en una pequeña trampita se lo duerme,
y Pobre. se lo rescata. ¿Y sabes dónde termina este chimpancé? No. Ya está, ayer viajó ¿Dónde? a San Pablo, Brasil, o sea que Bueno. está cerca nuestro, Mejor. en una reserva que existe cerca Pobre, lo cercanías que de San duerme, Pablo, claro. donde Un lugar más realmente va a estar adecuado. un lugar mucho más Bueno. adecuado. No es un zoológico, una reserva de primates excelente que hay en las cercanías de San Pablo. Un gustazo, como siempre, Gracias. Doc. Hasta luego. Bueno, faltan muy pocos días para el Superclásico y esto quiere decir que todo vale para pensar en una victoria. ¿Cómo le va, Fernando? ¿Cómo ¿Qué estás, dice? Adrián? Bien, buenas Está- tardes. Veo que están regando la cancha. Sí, sí, es Ya, cierto. es inminente Sí, esto. no va a ser titular, pero ha cobrado preponderancia este hombre. No tiene, digamos, el porte de utilero. Sí, es No lo cierto, es. ni el físico de un mediocampista central para ayudar Tampoco. a Bataglia en la mitad de la cancha. No. Lo cierto es que está ¿Quién es? relacionado El con tema Boca. es quién es. Se llama Juan Bozo, es un pastor evangelista. Sí. Y tiempo atrás, dice este señor, ha ayudado a Argentinos Juniors. Argentino fue campeón hace muy poco tiempo en el fútbol argentino. Y algún que otro jugador, por ejemplo Pontiroli, a atajar penales, al Burrito Martínez a convertir goles. Y este señor, porque hoy hablamos con él, dice también que va a ayudar a Boca para el Superclásico que se va a jugar este martes en el Estadio Monumental. Qué curioso. A ver.